Kopi apa ini, Bang? Itu. Ya. Kapal api. Kapal api. Gak sanggup. Putus dong kakinya tuh, lihat. Weh, utuh deh. Itu yang keruketan apa? Apa nyamuk? Oh, pentil bedek. Temuin, Ang, temuin. Siapa sih, Pak? Nggak tahu lu temuin, temen bapak. Sini. Neng, Abang sebenarnya siapa? udah lu jangan nyeksa lagi ya. Udah capek. Gua kawannya bapak lu. Ya yang Mak Ceplek. dong ngomongnya. Mak Ceplek. Oh, Mak Ceplek. Betul. Saya bilangin ya. Ya, gua datang berdua. Sama siapa? Sama encik lu juga dong, Cik Bose. Sama Bang Bose. Ini Bose. ada. Usul masuk. Cing. Ya, Neng. Masuk, Bang. Oh, Cing ini. Waduh, gua ketemu dia belum 2 menit. Ih, masih baru belum 2 menit. Cing. Ya, ada Nom. keperluan apa mau ke sini? Gua pengen ketemu sama bapak lu belum 2 menit. Jatuh juga dong. Gua pengen ketemu sama bapak lu. Ya, Cing. Ada perlu. Ah, Lu panggil deh bapak lu. saya panggil dulu ya. Iya. Bapak. Cakep juga bang ya, bang Jilakan. Hai, Ada Cing Bose, Pak. siapa? Cing Bose sama Ceplek. Oh, itu teman bapak lu. Iya, ini mau ketemu Bapak katanya. Assalamualaikum bang. Waalaikumsalam. Kawan antara keplek dengan si Bose. Teman bapak lu. Lu ke watu, ke warung ini ngutang kopi. Bang, ayo Bang. Mak Ceplek. Oh, lu si Ceplek. Kata gua jangan bijak celeng. Nah, ambil kopi, Pak. Kopi ngambil. Ya, Pak. Ada gambar apa lu kira-kira? Begini bang, saya sama si Keplek lagi merasa kebingungan bang. Oh, jadi kebingungan. Ya karena bingungnya rokok udah habis, duit nggak punya. Oh. Maka ngadu hal kepada abang karena abang pimpinan saya. Betul. Gua jadi lagi mengharap kedatangan lu. Udah berapa minggu? Udah matang kopinya lu. Oh iya, jadi ngopi dulu dah. Bicara nomor 2. Waduh, waduh, film. Pak, kopinya, Pak. Itu segelas doang. Nggak ada lagi, Pak. Ini gua ngutang. Orangnya berdua. Berdua aja, Pak. dah. Minum, minum, minum. Boleh anak gue jadi. Ayo, enggak. Minum. Nih, kasih sih. Ceplek. Iya, minum, minum. Berdua. Sarang setengah gelas. Kopi apa ini bang? Itu. Ya, Kapal api. Kapal api. Minum, minum. Bang abang amat ini. Kalau lo nggak minum, boleh anak gua seolah menghina. Minum. Ya bang, saya hormatin namanya saya dari jauh, anak abang. Ah. Iya. Enak juga kopinya. Enak bang. Enak tuh. Iya. Habisin, kasih capek tinggalin. Si capek tinggalin. Lo minum, minum, minum. Plek, kopinya enak nih. Bang, ayo lu ngopi Bang tadi Bang. Minum. Ayo, mati. Minum. Enak kopinya, Plek. Ayo kentut. Minum, buatan anaknya Bang Kilap, enak, Plek. Buatan anak gua. Itu namanya kopi kapal api. Bang, ayo udah ngopi tadi. Minum. Mati yang ngopi sama golok. Nggak minum seolah menghina lo. Bener ini kopi kapal api. Iya. Anak Bang Kilap cakep bersih kulitnya Anak gua putih. rapi. Bener rapi. Kalau ngaduknya pakai tesi. Dikubek pakai tangan kalau tangan habis nyolek jidat pipi licin. Kalau habis ngurek bohong. Iya. Lu ke bawah. Aduh, ini juga tadi aduh. Semburan, Minum, minum, minum. Semburan Bang Bose masih ada bening. Ya Allah. Ayo minum. Apakah ini ujian anak yang soleh? Mati. Ayo minum. Bis kota. Bis kota. Bis kota. Ayo minum, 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 minum. Nah, begitu. Enak juga, Bre. Enak. Iya. Ini bukan kopi cap kapal api lagi. Iya. Ini cap mata terbalik pingsan. Pingsan. Udah, Bang, cukup, Bang. Ada yang? Taruh. Ya, Pak. Coba lu kemari semua. Lu udah lapor sama gua bahwa ngerampok selalu gagal. Ini hari lu ikut gua ke bagian daerah Serang. Mana, Bang? Oh, saya harus ikut ke Abang ke daerah Serang. Iya, ke rumah temen gua si Toha. Saya si lain turun nggak ada lagi karena Abang sebagai pimpinan. Nah, Yang penting uang bagi saya. Kalau gua udah menghadap ke si Toha, uang nanti lu udah jatahin 5 juta, 5 juta. Ya, Iya, Bang, kapan waktu, Bang? Anjani, Ya, Pak. Bapak mau pergi ya, no? Mana, Pak? Bapak mau ke rumah kawan Bapak, mau cari duit. Lo tinggal. Ya, lu masih ada buat jajan. Ya udah, tinggalin duit. Kasihan, Bang, kasih, Bang, buat ganti ongkos jajan. Tinggal selembar itu duit. Iya. Sayang anak ini. Waduh. Sayang. Waduh. Apaan, Pak? Kok gede banget, Pak? Itu 50.000. Ini laku nggak? Kalau nggak laku, ntar lu geragot. Duit kayak lapangan bola. Gede banget duit. Salim dulu. Nih. Nanti mau pada berangkat sama bapak ya. Ya. Masuk, masuk. Ya, Pak. Anak gua kalau nggak dikunci, anaknya bengong. Udah kunci deh, Bang.